100 lat temu wśród dołączonych do Warszawy dekretem terenów znalazła się także Wola. W parku imienia poety Edwarda Szymańskiego od 100 lat, również należącym do stolicy, z tej okazji odbyły się biegi. Najpierw najmłodszych na krótkich dystansach, a później nieco starszych na 10 km w ramach cyklu Szybko Powoli. Stawił się komplet zawodników, mimo niezbyt atrakcyjnej pogody. Ponadto wśród imprez jubileuszowych wystawa fotografii w siedzibie Głównej Wolskiej Biblioteki Publicznej przy Alei Solidarności. Wola najstarsza, ta zniszczona przez wojny i ta odbudowana. Od 100 lat dzielnica naszego miasta.